croeso cynnes iawn i chi i babeth i cymdeithasau ac i sesiwn arbennig yng nghwmni Elin Jones, a'r prin fod angen fawr o gyflwyniad arni. Mae wedi bod yn rhan o Llywydd Cymru wel ys dechrau datganoli yn aelod o'r Senedd, neu'r Cynulliad Cymru ers 1999 dros y Sir Orau, dros Geredigion wrth gwrs. A mae sawl pennod ddiddorol, dramatig, doniol falle wedi bod ers hynny. A'r bennod ddiweddaraf oedd Llywydd y Senedd. Llywydd, rôl sy'n gofyn am gadw trefen, cadw'r ddisgyl yn wasad, a Elin wedi bod yn wneud hynny am 2 dymor. Ond flwyddyn nesaf, fydd hi'n rhoi'r gorau i fi, gyna fydd hi yn cario fynd fel llywydd ar ôl etholiadau'r Senedd yn 2026. Croeso mawr i chi, Elin, a diolch am eich cwmni chi y bore yma. Cyn i ni ddechrau sgwrsio, mae yna offer cyfieithu ar gael yn y blaen fan hyn. There are translation equipment available in the front here, should you require that. A hefyd, os di'r amser, a gobeithio fydd mae gyfle ar ddiwedd y sesiwn i chi ofyn cwestiynau, felly meddyliwch yn ystod y hanner awr fach nesaf yma. There will be an opportunity to ask questions at the end. Elin, ar nodyn personol, fi'n cofio cyfweld â chi hanno ni'n y flwyddyn gyntaf, felly bron i 2018 fi'n credu oedd hi. O'n i'n ddilywed yn ddibrofiad iawn ar y pryd. Chyte yn eich tymor cyntaf fel llywydd pryd hynny. O'ch chi'n ddilywed yn ddibrofiad? Oedd yr Elin hynny disgwyl beth oedd ei blan i fel llywydd? Wel, dwi'n cofio'r cyfweliad gyda llaw, achos o'n i bryd hynny wedi cael yn ofyn i gael cyfweliad gyda Nest Jenkins, o tîm fyfyrwraig newyddiaduraeth yn y coleg yn Gaerdydd. Ond o'n i'n cofio Nest Jenkins fel y delenores oedd yn cysadlu yn yr Eisteddfodau'n lleol yn Heredigion ac yn ennill yn genedlaethol. Ac wedyn nath i'r crossover anfygol yma i fyd newyddiadura, ac mae'n hyfryd gweld datblygiad yr yrfa dyn ni. A dyma beth dwi'n neud. Dwi'n gweithio mas beth sy'n angen fi wneud ar ddechrau cyfweliad, seboni y person sy'n mwy anwyl. Ie, dyn ni wedi hwnnw amdana i Elin Jones, o hwnnw amdano chi. A wedyn dwi'n symud mlaen. Ie, felly, fi'n meddwl o ran dod yn lywydd, o'n i ddim wedi bwriadu gwneud, dweud y gwir. O'n i wedi disgwyl 2016 bydde David Melding oedd wedi bod yn is-lywydd, bydde fe yn symud ymlaen i bod yn lywydd a bydde ni wedi gefnogi fe yn bendant i wneud hynny. Ond fe nath e'r cyhoeddiad bod yn sydyn ar ôl yr etholiad, 2 gornod ar ôl ni, bod e ddim eisiau sefyll i fod yn llywydd. Ac felly, oedd Plaid Cymru ddim yn debygol o fod mewn llywodraeth, o'n i'n debygol o fod rwle yn y mencau cefn, yn gwneud rhywbeth tebyg i'r hyn o'n i wedi wneud yn y cyfnod cynt, y Senedd cynt, ac felly benderfynais i, wel, pam allan ni roi'n enw mlaen, a dyna beth oedd i weid y gwir. Yn rhyfedd iawn, fe ges i gystadleuaeth am y swydd, oedd ddim yn rhyfedd, oedd na Dori, ond hefyd oedd David Ellis Thomas yn cysadlu am y swydd bryd hynny, a fe ges i gefnogaeth rhan fwyaf o mlaid yn hunan, dwi ddim yn meddwl ar y pwynt yna. Fi'n credu, o'n nhw, naill eisiau cadw fi, neu o'n nhw eisiau David Ellis Thomas yn i'r gader, ond fe ges i gefnogaeth y mwyafrif ar y pwynt yna. Ond chymod beth oedd yn fanteisiol i fi, achos o'n i wedi bod yn weinidog llywodraeth, ac o'n i wedi bod yn weinidog llywodraeth am 4 mlynedd. Ac yn y 4 mlynedd hynny, o'n i wedi methu cyflawni ambell i beth o'n i eisiau cyflawni, achos oedd yr amser ddim wedi bod digon hir, neu o'n i ddim wedi cychwyn digon cloi a symud digon cyflym yn ystod y cyfnod na. Ac felly fe benderfynais i mod i eisiau symud yn gyflym ar rhai o'r pethau ffyn eisiau wneud. O'n i ddim eisiau just wneud y swydd o fod yn lywydd, o'n i eisiau wneud rhywbeth o'r swydd o fod yn lywydd. Fel beth o'ch chi eisiau i gyflawni, a chi'n teimlo bod chi wedi cyflawni yr hyn i'ch chi eisiau wneud? Wel, dwi'n gwybod bod yn sôn o bach yn big-headed o hwnna, ond dwi'n teimlo bod rhai o'r pethau oedd yn bwysig i fi wedi cael eu cyflawni yn ystod y cyfnod o 10 mlynedd. Mae'n rhyfedd i fi fod yn cymryd 10 mlynedd i gyflawni rhai pethau mewn gwleidyddiaeth, ond i weid y gwir, mae un o'r prif bethau dwi'n teimlo mwyaf balch ohono yn rhywbeth mae wedi cymryd 20 mlynedd a mwy i gyflawni, sef yn bod ni ar fin ethol Senedd sydd yn mynd i fod o'r maint cywir, o'r nifer cywir o aelodau i fod yn cynrychioli Cymru gyfan a gweithredu'r pwerus sy gyda ni. Sef tyfu maint y Senedd, newid y system bleidleisio. Mae hynna'n bethau allweddol i fi. Un o'r pethau cyntaf nes i, yn gwybod bod angen symud yn gyflym, sefydlu panel Laura McAllister i edrych yn annibynnol eto
ar maint y Senedd, ac wedyn mi geisio dros gyfnod i gael y gwleidyddion eraill o'n nghwmpas i ar Blaid Lafur yn enwedig i fod amal treigfed yn benodol fel arweinydd, fe oedd e llawer mwy parod i weld y gwir i gymryd y penderfyniad i ymestyn maint y Senedd na beth oedd i rhagflaenwyr wedi bod. Felly bydd cynnwyr o 60 i 96 y flwyddyn nesaf. Yw hynny wedi bod yn anodd i gyfiawnhau? Mae yna arbedion ym mhob sector, mae yna argyfwng costau byw. Yw hynny wedi bod yn anodd i argyhoeddi'r cyhoedd sydd falle'n colli diddordeb yn fwy, bod angen mwy arnoch chi? Wrth gwrs bod e, mae bron yn amhosib. Mae hyd yn oed i bobl sy'n cefnogi datganoli yn bwer i Senedd Cymru, mae'n anodd i feddwl yn y cyd-destun sydd ohoni yn bod ni yn ariannu mwy o wleidyddion. I chi'n gorfod cysgwrs ytha hir gyda pobl cyn iddyn nhw ddechrau deall yr rhesymeg diole. Fues i dyma bach ar stondin y Senedd yn y Royal Welsh, a gallai weithio chi oedd rhai o bobl yn y gynulleidfa yna, oedd yna bobl oedd yn barod iawn i feirniadu fwy o wleidyddion. Ond os o'n ni, sy'n ni wedi gallu hala hanner awr gyda pob un one jack ohonyn nhw, gallen ni falle ddim tal nhw i gytuno, ond gallen ni gael nhw i ddeall yr rheswm tu ôl. Y rheswm tu ôl fyny yw, wrth gwrs, mae Dremers 1999, dwi wedi gweld y newid a'r cynnydd sylweddol sydd yna yn yr cyfrifoldebau, y deddfu a'r y rheoli a'r gyllid a codi gyllideb ni'n humen drwy newidiadau trethiannol. Felly mae hynna i gyd wedi bod yn newid sylweddol iawn dros yr 20 mlynedd yna. Oedd maint y Senedd ddi bach yn y lle cyntaf. Dyna beth sydd o'r le fan hyn. Dyna pam mae'n henedlaeth i nawr yn gorfod cymryd yr fflac am gynyddu y nifer yw oherwydd oedd yna gyfaddawdi mawr wedi digwydd mwyn ennill referendwm, a dwi'n deall felly pam, ond yn siŵr o byddwn ni'n cytuno yn 97 oedd angen dweud bod y Senedd ddim yn rhy fawr, ddim gormod o gost ac yn y blaen, ac felly dyna yr Senedd gyflwyno gan y Cynulliad bryd hynny gan y Plaid Lafur, yn rhy fach yn nifer yn y bryd hynny, byddwn ni'n gorfod wynebu hyn nawr. A beth dwi'n dweud yw bydd ddim angen o'r genedlaeth nesaf na'r fi'n ar ôl ni, ddim yn meddwl, i fod yn wynebu newid. Byddwn ni wedi cymryd y cyfrifoldeb y gwleidyddion sydd wedi pleidleisio drosto fe yn y Senedd yma, cymryd y fflap, ac wedyn ethol Senedd bydd o'r maint cywir am y ganrif nesaf i Gymru byddwn ni'n dew. Felly tipyn o newid wedi wneud, tipyn o newid ar y gweill hefyd, ond yna ambell beth fel llywydd yn aros yr un peth. Mae yna ddisgwyliadau seremoniol yn dod gyda rôl yn dos e, y cyfarch, y croesawu. I chi mwynhau y pomp hynny, fod ambell wedi alw fe? Na. A dwi wedi trial i wneud e'n ffordd o drial gwneud. Doi ryddwyd ei wneud fe, nhw'n mwynhau y pomp yn fwy na fi, dwi'n meddwl. Yn enwedig yr un oedd yn Indiwn o mlaen iddo mae'n digwydd. A nid Dafydd Ellis Thomas oedd hwnnw gyda llaw, beth sy'n fod yn gle. Felly, fi wedi treial wneud y digwyddiadau yna mor Elin Jones AS a gallai, drwy i trin nhw fel digwyddiadau agoriad swyddogol, Senedd Newydd Cymru, pennaeth o wladwriaeth yn dod i fod yn rhan i gydnabod democratiaeth a Senedd a pwysigrwydd Senedd Cymru i barchu hynny. Ac maen nhw wedi gwneud. Chimod, mae yr ymweliadau Brenhines yn o'r brenin dwi wedi bod yn rhan o, maen nhw wedi dangos parch a statws y Senedd, maen nhw wedi parchu mewn ffordd fe ni'n dweud nag yw os na pob un o freuddwyr neidogion y deyrnas gyfunol a llywodraethau wedi gwneud yn yr un modd. So ni'n cael fel Senedd a fel Llywodraeth Ugnod ym Nghymru, yr un parc oddi wrth y gwleidyddion sydd yn arwain Senedd San Steffan, a beth i ni'n ei gael gan y pennaeth o wladwriaeth sef y brenin y Frenhines Dyn. Yna dwi'n meddwl bydden ni mewn gwell y lle o ran hygrededd y Senedd ar draws y drenas gyda. O'i am sôn am y parch na, byddai rhai gweld bod gwleidyddiaeth wedi newid dros y blynyddoedd beta, bod gwleidyddiaeth yn polareiddio'n fwy dramatig. Chydde wedi gorfod chodi llais ar lawr y Senedd sawl tro. Yw ni'n gydnas gyda'r hyn o chi eisiau wneud? Wel, dwi wedi bod yn lywyd dros ddwy Senedd, a mae'r ddwy Senedd wedi bod yn wahanol iawn i naws a'i gwleidyddiaeth o ran hynny.
Oedd y Senedd gyntaf 2016-21, fe oedd yna gymeriadau digon heriol yn yr unigolion, oedd rhai yn y Senedd yna, nid jyst o un plaid, ond oedd un plaid i gip yna wedi hethol hefyd. Fe ddaethon nhw o gwleidyddiaeth newydd mewn i'r draddodau yn y Senedd, ac o'n i'n barod i ganiatáu wrth gwrs y wleidyddiaeth hynny. Oedd pobl Cymru wedi pleidleisio dros bobl oedd eisiau gwrthwynebu mewn fyd o pobl, oedd eisiau bod yn llawer mwy asgell fe yn siwt o'n nhw yn cyflwyno ac yn siarad am rai bolisïau economaidd ac yn sicr cymdeithasol. Ac oedd bobl Cymru wedi pleidleisio am hynny, felly oedd rhaid y bobl hynny gael cyfle i ddweud i roi i dadleuon, oedd y Senedd ei hunan ddim yn gyfarwydd ar clywed rhai o'r safbwyntiau yma, oedd yna densiwn enfawr ar dyfnodau. Ond wrth gwrs beth ddigwyddodd pryd mi hefyd, yn dilyn y bleidlais Brexit, UKIP newydd cael ei ethol i'r Senedd yn Nghymru, fe drwyon nhw, nid yn unig i fod yn cwmpo mas ag o fan gwahanol gyda pobl o bleidiau eraill, ond o fewn i blaid hunain, oedd y datgymalu o fewn y blaid yna yn ystod y cyfnod 5 mlynedd. O'n i drwy'r oedd rhywun eisiau'n gadael y blaid i symud i blaid arall, oedd rhaid fi, un o'r bethau chdi'n gofyn wneud, yw penderfynu le mae bobl yn eistedd yn y Senedd. Ac erbyn diwedd 2020... Meddwl priodas. Fel priodas. Oedd fi gymaint o rester o bobl oedd yn gwrthod eistedd o bwys bobl eraill, a treia gweithio mas wedyn y map o le o'n nhw'n mynd i gallu eistedd, wedyn rhai peidiau ddim yn fod yn eistedd brif flaig arall. Ch'mod, oedd e'n ridiculous ar un lefel, ac oedd e'n blentynaidd iawn, oedd e gweddau o fewn yr personolaethau yna, oedd e'n blentynaidd iawn. Ac wedyn symud i Senedd, le oedd felly'r hen drefn o y prif bydder plaid fel ydyn nhw yn cael ei ethol eto, oedd yr anghydweld yna ar gwleidyddiaeth personolaethol, a dal fath o hwnna'n dydde, cofiwch, hyd yn oed yn y pleidiau Wel oes, wel yn ddiweddar beth yr flwyddyn, fe nathach chi orfod gofyn i Darren Millen do i ofyn i gwestiynau'n fwy uniongyrchol am y ganiau grwio. I chi'n dyfaru bod eich llais? Dim ar y pwynt yna, nagon. Oedd hwnna'n wers digon diddorol i fi. Darren Millen yn arweinydd newydd i blaidau. Darren Millen yn berson digon caff o rannu wleidyddiaeth i arweinyddiaeth o'i grŵp ceidwadol ei hunan. A fe god, yn y pwynt yna, oedd yna drafodaeth fawr oedd yn dod o must yn America ynglyn â gangiau treisio yn ymwledydd Prydain. Ac fe benderfynodd fynd lawr y trywydd yna, ac oedd e'n disgrifio'n graffig iawn rhai o'r troseddau, ac fe dorres i ar ei dylse, achos o'n i'n meddwl i fod e'n defnyddio gwewyr unigolion menwod, ac yn defnyddio hynny ar bwynt wleidyddol. Fe gandwch chi hyddo sensora ar y pryd? Do, ar ôl hynny, ch'mod, y wers oedd, dylen ni wedi, a gweud y gwir, ges i a Darren Millen, mae'n digwydd am y troi, geiriau tu allan, y siambr, iddo fe gyflwyno pam oedd e wedi gwneud hynny yn y modd nath e, ac i fi ddeall yn well. Oedd e wedi cael cydsyniad rhai o'r bobl oedd e'n sôn amdano, ac nes i ddim meddwl ymwneud i fod e, ac wedyn yn y pwynt yna, rhai o'r pethau, pan chi'n codi pethau dadleuol mewn Senedd, mae wastad werth, falle rhoi gwybod i'r llywydd o flaen llaw. Fi'n mynd i godi rhywbeth fan hyn sydd yn fytha dadleuol, ond mae yna reswm pam fi'n dwi'n neud e gyda cefnogaeth y bobl a chymod, anghofiodd ar y Millen wneud hynna ar y dydd yna, ac fe games i felly mewn rhy sydyn. Fe ges i sgwrs gyda llaw, gyda rhai o'r victims yn oedd yn, ges i wedyn y pylon ar ymhen i o fod wedi torri ar draws y sgwrs yna. Ac mae'r pylons yma, pan maen nhw'n digwydd ar gyfryngau cymdeithasol, am rhywbeth eich chi wedi weid, a mae rhai pobl ddim yn ei lyco fe o gwbl, ac eich chi'n dod yn destun lot fawr o sylw gan bobl eich chi riod i clywed am sydd ddim yn byw yng Nghymru a sydd ddim yn gwybod pwy eich chi yna dim byd, ond maen nhw eisiau gwneud bywyd yn annifyr iawn i chi. Mae hwnna'n rhywbeth oedd ddim yn bodoli 2016 yn yr un modd, ond mae yn sicr yn bodoli erbyn hyn. Chi'n afod yn bodoli yn fwy yn 2026, blwyddyn nesaf sydd yr etholiadau'n mynd fel mae'r arolygon barn yn gweud. I chi cael gweld bydd mwy o ofyn ar ôl y llywydd i dawelu'r dyfroedd i godi llais falle, ac os hynny, i chi'n poeni am rôl y llywydd yn ymlaen?
Cymod, nadw, dwi ddim yn poeni am rôl llywydd, bydd rhif hyn i'r person sy'n llywyddu nesaf i sefydlu awdurdod a parch ar draws y pleidir, ac os oedi pob un aelod sy'n cael ei ethol, ba bynnag gwleidyddiaeth maen nhw'n ei harddel, yn parchu proses, parchu cyfarfod a cadeiru. Mae rhaid i weid, mae fi wedi gweud ambell i dydd negyddol, felly am UKIP yn cael ei ethol yn 2016, ond oedd yna seneddwyr o San Steffan oedd wedi bod yn tir cyffredin, Neil Hamilton, Mark Reckless, fe o'n nhw, o'n i ddim yn cytuno gyda Bron Gair yn y wei pan o'n nhw ar eu trad, ond o'n nhw'n hollol barchus o rôl llywydd yn dod â beth, os o'n nhw yn croesi ffin oedd y llywydd yn ei osod, o'n nhw'n parchu y ffin oedd y llywydd yn ei osod, a dyna be bydden ni'n disgwyl o unrhyw wleidydd sy'n cael ei ethol i Senedd. I ni ddim angen y destruction mewnol yna, i ni angen gallu cynnal yn gwleidyddiaeth a'r drafodaeth. Dyna yw barn rhai bobl sy'n gwbl yn erbyn eich barn chi, os bod chi yn parchu hawl nhw i rannu'r farn yna, ac bod chi'n dadlau nôl ac yn trafod nôl. Ond i ni wedi cyrraedd pwynt, dwi'n teimlo, le dwi'n un o'r bobl yma, dwi'n licio, os ydw i'n anghytuno gyda rhoi, ni'n cael trafodaeth a wedyn ni'n cytuno i anghytuno. Dwi'n credu mewn cymdeithas na'r gyfryngau cymdeithasol, mae'r gallu gytuno i anghytuno wedi dod i ben. Mae jyst anghytuno. Ac wedyn, mae amarch yn yr anghytuno na hefyd. Ac felly, dwi'n rili yn gobeithio bod ni'n gallu cynnal yr gallu i gytuno i anghytuno. Mae hwnna'n bwysig iawn yn y cymdeithas. O'n i sôn am etholiadau'r Senedd y flwyddyn nesaf, blwyddyn fawr, ac os yw arolwg yn barn yn gywir a bydd Plaid Cymru yn ffurfio llywodraeth efallai, Elin Jones, fyddwch chi ddim yn llywydd, ond a fyddwch chi'n ysgrifennydd, ac os fyddwch chi drosti. Wel, dim di bydd bia penderfyniad na i falle, drosedd. Fi bia penderfyniad yw os bydden ni yn derbyn gwahoddiad. Mae'r arolygon yn gyffroes iawn i Blaid Cymru ar hyn o bryd, a dwi'n falch iawn i bwrw yn nyfodol i nôl mewn i ganol y cyffro gwleidyddol pleidiol hynna. Ac fydden ni, mae yna bobl arbennig o dda yn tîm Plaid Cymru yn y Senedd ar hyn o bryd, ac mae ystod eang o ymgeisyddion da. Felly dwi ddim yn rhagweld, dim ond oherwydd mod i'n brofiadol, dwi ddim yn rhagweld fod rhaid i fi fod yn ei canol. Dwi wastad eisiau bod yn un o'r bobl na sy'n yn y mix rwle yn canol yn rhan o'r gwleidyddiaeth mewnol. Dwi'n mwynhau yr gwaith yna o gydweithio ar draws pleidiau. Chymod, y rôl mae rhywun fel Jane Hutt, sa'n gwybod be na i blwyddyn nesaf, os bydda i'n cael meddwl, bydd Jane Hutt ddim yna. Ond mae rhywun fel fi a Jane Hutt yn y Blaid Lafur wedi gweithio gyda'n gilydd ar draws pleidiau, tu ôl y theni ar hyd y blynyddau. A mae hi wedi chwarae rôl arbennig iawn mewn sawl sefyllfa o gydweithio. Achos un peth sy'n nodweddu'n cyfnod ni yn y Senedd yw fod pleidiau wedi llwyddo ar gyfnodau arbennig i gydweithio. Y Blaid Lafur a'r Democrateg Rhyddfrydol ar wahanol adegau, ond y Blaid Lafur a Plaid Cymru yn enwedig yn 2007, ac wedyn unwaith eto yn ystod y cytundeb rhwng Plaid Cymru a Blaid Lafur yn ystod y Senedd yma. Mae pobl fel Jane Hutt sydd yn gallu codi uwchben a gosod o'r neilltu y tribalism gwleidyddol yna, a bobl o fewn Plaid Cymru'n gwneud hynny hefyd, Jocelyn Davies am gyfnod hir yn Plaid Cymru. Mae bobl yna wedi llwyddo i gyflawni gwerthu mewn gwleidyddiaeth i fod y sir, i gael cyfundrefnau gwleidyddol, pleidiau gwleidyddol, sydd byth yn gweithio da'i gilydd yn Llundain, neu hyd yn oed ar lefel cynghorau yng Nghymru. I weithio gyda'i gilydd ar lefel gemeglu. Elin Jones, a chi sgoi'r cwestiwn yn dda iawn hynna. Pa bodfolio hoffech chi gael? Neu pa bodfolio fyddech chi ddim yn hoffi gael? Wel, fi di addo i mam fel rhan o'r negodi, ac o'n i yn sefyll eto neu beidio. Os ti'n sefyll eto, na'n siŵr fod ti ddim yn neud y portffolio iechyd, achos mae'r fi anodd a mae'r rhestr aros rhy hir, ac wyt ti ddim eisiau cael dy holi gan newyddiadurwyr ynglyn â pa mor hir yw'r rhestr aros. So fi wedi addo i mam na i ddim wneud portffolio iechyd. Iawn, mae un yn rhan.
O ran y llywydd nesaf, be bydd eich cyngor chi iddyn nhw? Wel, yn sicr i dorri cwys i hunain, ag i fod... Dwi'n siŵr falle ateb y cwestiwn cyntaf holes ti, a fy nôl i hwnnw, beth bydde'r wers ydyn ni'n weid wrth yr Elin Jones gynnar yna? Yr un peth pwysig wrth gwrs, a fi'n credu yn wir i ni gyd yn bywydau bob dydd hefyd, yw pan mae rhywbeth sydd yn eich taro chi mewn diwrnod o waith, fel, o, dwi wedi gwneud hwnna'n hollol wrong, dylen ni wedi gwneud y fel mae rhyw stori sy'n teimlo fel rhyw scandal enfawr y diwrnod hynny, a chi'n poeni amdano fe, ac wedyn mewn 5 munud mae wedi diflannu. Ac felly mae rhaid poeni tymau bach llai am rhai o'r man bethau yna. Mae rhaid i, ni fel menwod yn enwedig wneud hyn, poeni tymau bach yn llai am rhai o'r man bethau yna, pam maen nhw'n digwydd, meddwl am y cyd-destun hirach ar gyfer popeth, achos maen nhw'n diflannu rhai o'r man bethau yma. Felly poeni llai, peidio gadael i y foment yna, achos mae'n digwydd, mae'n chwythu lan y foment yna, peidio gadael i lwy'r ddomenyddu, defnyddio hiwmor dymynt y gall unrhyw lywydd i dywelu'r dyfroedd. Wel, i'n sôn, chi'n gwenu fan hyn. I rywun. A pwy chi'n gwenu? Fi'n at Andrew a ti David. Pan oedd e'n arweinydd, oedd e'n eisiau ddi'r hwnna i fyna, a dwi'n oedd Andrew a ti David, oedd e'n berson digon clyfar yn siwt oedd e'n neud i gwisgynnu. Ac oedd yn ambell i berl fach yn dod allan o'n nhw. Dwi'n yn cofio'r union berl ar y pwynt yna. Ac oedd e wedi pwysio i look tymau bach gormod, siwr o fod. Ond, mae rhaid chi roi rhyw gymaint mwyn i chi gallu bod yn tymau bach mwy llyn ar y deg eraill. Pwy hoffech chi weld yn llywydd nesaf? O, mae hwnna'n un dwi ddim yn mynd i allu. A di ddim yn gwybod pwy bod chi ddim yn gweld swaith, fe dyna ddim yn mynd i. Ie, chymod be, mae'n anodd yn dwi, achos mae pob plaid nawr yn mynd trwy cyfnod o ddewis ymgeiswyr, ac mae rhai o'r rheini bydde rwy'n wedi, mae gyda fi sylwydd ar hyn o bryd, mae'n David Rees, Castellnedd, dim Castellnedd, Aberafan, mae yn drydydd ar rhestr llafur yn ei ardal newydd, felly mae'n bosib, ond ddim yn fwy tebygol, bydd yn cael ei ailethol. Mae yna rai eraill, Paul Davies, mae yn chwarae rôl lywyddol am bethwaith yn y Senedd. Pwy wyr y fydd e'n cael ei ailethol, pwy wyr y fydd ei, ac yn sicr pwy wyr y fydd y prif weinidog i hunan yn cael ei ailethol. Mae polau yn symud fel maen nhw, mae pobl ar y rhestrau newydd yma, mae gymaint o bethau sydd yn y pair gwleidyddol ar hyn o bryd sydd yn mynd i olygu cyfundrefn gwbl newydd, ond o'n i'n hollol siŵr yn hunan, o'n i wedi creu yr cyfnod yma o newid, cyflwyno'r newid sydd i ddigwydd, ac wedyn fod e fyny i rywun arall nawr i roi stamp newydd ar y Senedd yn 96 yna. Dwi dal eisiau bod yna, dwi'n gadael fynd yn llwyr, so dwi yn gobeithio byddai yn cael yn ailethol ac yn rhan o greu ethos y Senedd newydd, achos dyna beth sy'n bwysig yw gosod y stamp cychwynnol ar Senedd yn fwy o bobl. Bydd dros hanner o bobl geithiagol i'r Senedd yna yn aelodau newydd rhwng y rhai sydd yr 36 ychwanegol, ond hefyd y rhai sy'n ymddeol a bydd bobl newydd yn y lle nhw. Felly, fe fydd angen rhyw gymaint o has-beens fel fi i fod yna, jyst i sicrhau gyda dilyniant y pethau pwysig yn parhau. Dilyniant a'r ffaith fod y ddwy iaith yn cael ei defnyddio yn gwbl normal a chyfartal yn y Senedd. Dilyniant hwnnw, dilyniant rhai o'r gwaith pwysig, rôl allweddol sydd gan bwyllgorau i sicrhau scrutiny o weinidogion. Dwi eisiau gweld gwech scrutiny ar lawr y Senedd, dwi eisiau gweld yn y pwyllgorau hefyd. Dwi eisiau gweld, a dyma pam dwi'n cefnogi fwy o aelodau. Dwi eisiau gweld pob un ohono ni fel aelodau seneddol yn gwneud fwy o waith cartre, yn perchnogi pynciau pwysig, datblygu arbenigau, a gallu gwelliant scrutiny ni o naill ai weinidogion neu o gyrff cyhoeddus sy'n mas ar y maes yma hefyd, fel bod just y gwaith manwl yna yn cael ei wneud gyda fwy o gywirdeb, gyda fwy o
o arbenigedd am aelodau. Fi'n teimlo'n aml gwni ni fel aelodau Senedd, nwedig yn y Senedd Cymru, fel GPs, ni'n gwybod dyma bach am ydy lot o bethau, ar rhan fwyaf ni, yn gwybod dim dymder am ddigon o bethau. Chi siŵr bod chi'n eisiau bod yn gyda'r portfolio iechyd? Na, ond chybod be, un o'r bethau, pa fe'n adroddiad Laura McAllister, 600 o aelodau seneddol yn San Steffan, rhywbeth fel ni'n Cir Cyffredin, mae rhyw 100 ohonyn nhw, ddim ar unrhyw bwyllgor, ddim mewn llywodraeth, a ddim yn lleferyddion i pleidiau, ddim ar ôl llefarydd yn ei gwrthpleidiau. Does ydyn nhw ddim rôl oni bai i fod yn aelod o'i etholiad. Ac mae cael ymhen rownd hwnna fel aelod o'r Senedd, le mae rhan fwyaf o'n aelodau ni yn cario swydd, yn weinidog, neu ar 2 neu 3 pwyllgor, yn gadeirydd pwyllgor, wystad pwyllgor arall, yn gorfod rhedeg o un pwyllgor i bwyllgor arall yn sydd. Chymod, mae'r ffaith fod gyda ni aelodau sy'n gwneud yr gwaith yna, le mae'n aelodau seneddol San Steffan, sy'n gwneud dim o'r rolau yna o gwbl, 100 ohonyn nhw, tua 100 ohonyn nhw. Chymod, oedd hwnna yn agoriad llygad i fi, fod yr fath anghyfartaledd o ran y pwysau gwaith o'r rhai. A, pedwch yn dweud o, maen nhw'n cael eu talu fwy na ni hefyd, so oedd hwnna'n rili weiniol ei lan fel cardi. Fi'n siŵr. Ac y gloi wrtha i, a fyddwch chi'n teimlo'n rhwystredig os gewch eich eto dros Geredigion Pendro, na fyddwch chi yn hanol y ddadl yn y siambr bod chi fel llywydd. Byddai'n od i chi fod o fyneithiau cefn? Na, dwi wedi bod yn ar blaen. Na, byddai'n falch. Fi yn teimlo dros etholaeth yn hunan, bod yna ar y degau gyfnodau pan dwi wedi eisiau gofyn cwestiwn ar lawr y Senedd am rhywbeth neu gilydd sydd yn methu pleidleisio. Dwi wedi cael fflac gyda sawl ffarmwr achos fod ni ddim wedi pleidleisio yn erbyn rhywbeth neu o blaid rhywbeth arall. Dwi'n yn brised yr SFS. Felly dwi wedi gorfod, mae'r broses yn un deg iawn, le dwi'n dod o Plaid Cymru ac yn rhoi fyny ymleidlais i, ond mae rheolau sefydlog y Senedd yn golygu bod yr dirprwy lywydd hefyd yn rhoi aelodaeth i bleidlais fyny ac yn dod o blaid lafur o blaid y Llywodraeth. Felly ni canslo ni'n y mas, ond fi wedi gorfod cael y ddadl yna gyda sawl un yng Ngheredigion, y drafodaeth yna dros yr amser. Rhywbeth rili pwysig digwyddodd i fi pan des i yn lywydd, oedd nath hen liberal amlwg iawn yng Ngheredigion, weid wrtha i, watcha dyn a ddigwyddith i ti nawr yr un peth ddigwyddodd i Roderick Bowen. A o'n i ddim yn siŵr iawn beth oedd yr cyfeiriad yna am big D, ond fe nath i esbonio i fi. Fe gymrodd rôl yn y dathlu'r 60au, canol y 60au, oedd yn aelod seneddol Ceredigion, a fe gymrodd rôl o fod yn dirprwy lefarydd tir cyffredin, mewn rhyw del trawsbleidiol oedd e. Ac fe gollodd ei sedd yn ddilynol i'r blaid lafur yn 60, beth oedd e, 66? O ie, i Elystan Morgan. Fe gollodd ei sedd, acos nath pobl ciwt Ceredigion penderfynu fod e'n ala digon o'i amser yn Ceredigion, fod e'n ala gormod o'i amser yn un Llundain ac yn y blaen. Siŵr bod hwnna, dyna'r rhybydd roiwyd i fi gan Lib Dem, ac oedd felly oedd hi'n corddi tyma bach arna i, ond oedd e'n wers rili pwysig i fi yn syth i wneud yn siŵr bod ni ddim yn gollwng y gwaith llawr gwlad yn Ngheredigion i fod, bod ni'n gweithio'n galeta, i wneud yn siŵr bod pobl yn teimlo fod nhw'n cael eu cynrychioli. Ac o'n i'n bryderus, a dy pobl yn mynd i dal pleidleisio i fi yn 2021, os ydw i'n lywydd a dwi ddim wedi gofyn cwestiwn ar lawr y Senedd ynglyn â beth bynnag. Ges i mwyaf eriod yn 2021 yng Ngheredigion, ges i dros 20,000 o fwyafrif. Ac beth am bysodd hwnna i fi, mae bobl yn lyco i gwleidyddion i fod yn gweithio draws geidiau ac i fod yn chwarae rôl gwahanol hefyd, ac dwi'n diolchgar iawn i bobl Ceredigion am gadw gyda fi tra fy ni yn neud y darn yma o waith, achos mae'n wahanol y rôl i chi'n wario pan chi'n llywydd i pan chi'n gofyn cwestiynau ar lawr y Senedd. Diolch yn fawr i chi ar y tro. Reit, na i agor y llawr nawr, ie, cyfer y bleiad i fi.
Reit, i dod y sawl ohonoch chi'n ysu ofyn cwestiynau, a newch chi roed eich gawl lan os byddwch chi unrhyw gwestiwn i ofyn i Elin Jones. Fi'n siŵr bod yna sawl un eisiau gofyn cwestiwn. Mae sawl gwleidydd, sawl nefedirwr yma, felly dyle bod yna gwestiynau yma. Yn amlwg yn y natur y Senedd y flwyddyn nesaf gyda'r 96, ydy lot o gydweithio'n fod bod yn byd. Mae fwy nag arfer. Siwn i chi ofyn y beth yn edrych mlaen i ofod cydweithio a cringfer o aelod y reform o bosib bod y fath. Gwrs, dwi ddim yn ofan unrhyw aelod o reform, bendant. A chymod, mae rhaid ni beidio creu o ofan a bwganod ohonyn nhw. Chymod, maen nhw'n blaid wleidyddol weddol o mainstream erbyn hyn, a mae lot fawr o bobl yn ystyried pleidleisio iddyn nhw, pwy bynnag un nhw. Dyna un o'r pethau dwi ddim yn gwybod pwy yw'r unigolion yma, i weid y fwyr, fydd yn sefyll yn eu henw nhw. Felly, dwi dal yn, chymod, fe fydd na'r gwleidydd fydd ddim yn fodlon gweithio gyda'r reform. Bydd Plaid Cymru, fydd y Blaid Lafur, siŵr o fod. Mae gwleidyddiaeth mor wahanol. Nid y personolaethau, ni'n gwybod pwy yw'r personolaethau. Ond mae'r gwleidyddiaeth mor wahanol. Does na ddim cyd-fynd na posibilrwydd creu cyd-syniad na manifest, na rhaglen lywodraeth o gwbl rhwng y pleidiau yna. Ond mae'r mathemateg yn mynd i fod yn ddiddorol iawn ar hyn o bryd. Dwi'n edrych yn sicr fod unrhyw blaid yn debygol o fod yn gwyafrif. Felly, i ni'n sicr yn y diriogaeth yn syth o plaid leiafrifol yn rhedeg llywodraeth leiafrifol ac yn gorfod ffeindio pobl i gydweithio gyda neu ni yn y diriogaeth o greu coalition llawn rhwng pleidiau. A fe fydd yna bobl yna fel fi ag eraill sydd wedi troedio'r llwybr yna o blaen, a bod mae pob un plaid yn sefyll ar ei manifesto ei hunain, fydd ddim un plaid siŵr o fod yn dweud bod nhw'n barod i gydweithio gyda dim un plaid arall. Ond ar ôl yr etholiad, fe fydd rhaid i bobl i ymateb i fel mae pobl Cymru wedi pleidleisio, fe fydd rhaid i bobl i ddechrau gydweithio gyda'i gilydd. Sefydlogrwydd llywodraeth i ni, chymod, fydden ni eisiau gweld, a bod fe fydd yn dymor 4 blynedd hefyd. Dyw e ddim yn bosib i wneud cymaint mewn 4 mlynedd, ond mae'r blwyddyn gyntaf mynd ar gynllunio hynny, mae 2 flynedd o weithredu, wedyn mae'r blwyddyn ola o gymennu popeth lan. Mae 5 mlynedd yn rhoi gymaint fwy o amser i lywodraeth i gallu dod a phopeth yn hyd. Felly fydd yn her i'r llywodraeth nesaf, pwy bynnag i'r llywodraeth nesaf, i gadw i rhaglen lywodraethol yn syml ac i geisio cyflawni. Achos mae'r rhan fwyaf bethau mae llywodraeth yn ei wneud, dyw e ddim yn cael ei ddeddfu arno yn ystod y cyfnod, dyw e ddim yn... Mae ynglyn â siwt i chi'n gweithredu yr cyrff cyhoeddus sy'n gweithredu yng Nghymru yn fwy effeithiol na maen nhw'n cael eu gweithredu hyd yn hyn. Dyna beth mae pob plaid yn meddwl fod nhw'n gallu rhedeg y gwasanaeth iechyd yn well, ac o fod nhw yn gallu dod ar rhyw drefn i'n gwasanaethau cyhoeddus ni. Felly, bydd y 4 mlynedd yna, lleihau y cyfnod yn gymaint o her, a fydd y cydweithio rhwng y pleidiau posib. Ti'n pryderu bydd hi'n Senedd fwy rhanedig nag eriod o'r blaen? Wel, fe oedd y cyfnod 2016 yn goranedig, oedd y clwyfau ar ôl y referendwm Brexit, ac oedd yna bobl yn teimlo'n gryf iawn ar y ddwy ochr. Oedd e'n weindo lot o wleidyddion y Senedd lan fod yna bobl yn ymyfrydu yn y cynlyniad y referendwm, a bod pobl Cymru, chymod, wedi pleidleisio fel mewn mwyafrif fach i gefnogi'r referendwm ac i adael Ewrop. Felly oedd hi'n goranedig pryd hynny, ac oedd yna glwyfau mawr yn y cyfnod yna. A felly dwi ddim yn gweld hynna yn yr un ffordd, ond fe fydd yna wahaniaeth barn sylweddol o bosib rhwng yr rhai ar yr ochr a'r rhai ar yr ochr pryd. Diolch yn fawr. Os y gwestiwn arall i'r llawr, fan hyn. Gyda gymaint o drosiant o'n amyneddion dreigiau, a beina chi newid ei ni na gweithio'r gyfannol rhwng dreigiau. Bydda fod wedi bod yn siarad gwestiwn yna'n weinydd Plaid Cymru. A fydde nhw'n well i Elin Jones fod yn weinydd Plaid Cymru. Dres i, ac o'n nhw ddim ond fi.
Chwbod be, y peth gorau ddigwyddodd i fi eriod, oedd peido ennill y ras i fod yn arweinydd Plaid Cymru yn beth oedd e, 2012. Byddwn ni wedi ysylygo bod yn brif weinidog Cymru, ond mae'r her o fod yn arweinydd Plaid Cymru, neu unrhyw blaid wleidyddol fydden ni'n dweud, yn anodd dros them. Mae ceisio cyfanu a cadw stong o aelodau unrhyw blaid at ei gilydd a rhoi'r arweiniad yna. Dwi eitha hapus gyda y ffaith mod i ddim yn arweinydd Plaid Cymru. Mae'n syrfod, gathoch chi gam fydde rhaid gweud mi ti'n focwr da. Na, fi'n goswr da iawn o ran y cynlyniad yna yn 2012. Felly dwi'n falch o nigan, a dwi'n hapus iawn gyda'r arweinyddiaeth sydd gyda Plaid Cymru nawr, ac felly fyddai'n rhan o beth bynnag o dîm bydd e moyn greu ar ôl yr etholiad yna. Dwi'n gobeithio'n fawr bydd e'n cael y cyfle i fod yn brif weinidog Cymru. Chymod, dyna i weid y gwir, o'n i yna yn 2007 yn o'n, pan o 2 opsiwn o flaen Plaid Cymru ar y pwynt yna i ryw raddau, cymrwyd un opsiwn o gwbl gan y Lib Dems yn Llandrindod, ond yna chi Lib Dems yn Llandrindod yw'r hynna. Felly, a os byddwn ni'n edrych nôl, hwnna yw y peth mae angen arnoch chi i gyflawni, sef swydd prif weinidog, i fod y blaid sydd yn y swydd o brif weinidog. Mae Llywodraeth yn troi o gwmpas yr prif swydd yna, cyn edrych i mewn clymblaid gyda'r Llywodraeth yna neu beidio. Felly mae i Blaid Cymru, neu unrhyw blaid arall ond y bai mae Blaid Lafur sydd wedi chadw'r swydd ers 5 mlynedd ar 20 a mwy. Mae unrhyw blaid, mae pwysigrwydd derbyn y swydd yna yn enwch rhaid chi yn bwysig iawn. A chymod, mae yna gyfle nawr i Blaid Cymru i anelu eto at y swydd yna, ac mae'n bwysig iawn. I fi'n personol bod hynna'n digwydd, ac mae'n bwysig byddwn ni'n gweud yn stori o sefydlu'r Senedd, bod arweinyddiaeth newydd, bod y jeopardy yna, mae hwn yn bwysig yn dweud. Yn yr etholiad sydd i ddod, beth bynnag i ni'n meddwl am yr etholiad a'r rhai o pleidiau sydd yn edrych fel sy'n nhw'n neud yn weddol dda yn y pole ar hyn o bryd. Mae'r ffaith bod bach o jeopardy, bach o gynnwrf yn yr etholiad yna ar gyfer y flwyddyn nesaf, yn beth da i ddemocratiaeth yng Nghymru, i drafodaeth yng Nghymru, ac i sefydlu Cymru fel endid gwleidyddol gwahanol o fewn y deyrnas gyfunol hefyd. Felly fi'n lygo'r ffaith fod yna ar hyn o bryd drafodaeth ynglyn â pwy fydd prif weinidog nesaf Cymru, achos dyw e ddim o'n henraid yn dod o'r un blaid yma wedi dod dros o 5 mlynedd diwetha. 5 mlynedd ar 20 diwetha. Diolch chi am y cwestiwn. Ond y gwestiwn, Meinir? A fe ateb chi wedyn, un i rai gwestiwn. Cwestiwn o Amynedd. Siwg i fwy iawn. Elin Jones AS di ffili y sioden, beth i baladfel a dysgael di yn Llanmer ac ydyn llyn a glos di llyn. Wedi rhoi'n sgiliau ti ac gyda'r cwasgu hyn i ti wedi. Wel, Tynllyn enw'r ffarm ges i'n fagu yn Llanonnen, elin@gmail.com ydw i hi'n peddi a dyna fe fyddai. Chymod, ges i'r fagwraeth mwyaf hyfryd a cynnes yn cael yn fagu ar ffarm pentre Llanonnen, tad Meinir yn brifathro arna yn yr ysgol John Burford Williams, dylanwad o'r athrawon cynnar yna. Arna i hyd heddi, chymod, a cynnesrwydd yna chi'n gael, a gweithio gyda pobl a jyst adnabyddiaeth o'ch ardal a'r bobl, ac mae hynna jyst yn rhoi cydernid i rywun wrth feddwl am beth byd yma sy'n mor dymheslog, fod yna wreiddiau sydd yn perthyn i rywun, ac sydd yna o hyd. Mae yna blant bach mae nhw yn eu harddegau nawr, maen nhw wedi cael eu magu ar ffarm Tynllyn, a fe fydd yna genedlaeth nesaf o blant sy'n cael eu magu ar ffarm. Nid y plant yw'r rhain i gyd, A'r car yn wedi cael ymlaen i deulu arall. Mae'r gwerthoedd yna'r cydernid yna chi'n gael yn eich magwraeth cynnar, yna gyda chi wedyn yn y cyfnodau mwyaf diath ymyslog y caled chi'n gallu cael. Ond hen dy ci Elin Jones yn dod o ledron. Felly, jyst ti'n gwybod hynny. Ie, di sefydlu na, da ddedad yma. Os yna gwestiwn am ochr yma, ie. Cwestiwn am y siwrdiaeth, bod ti'n sôn bod ti wedi wedi rhoi y stamp i chi'n da am y swydd. Sut ys ma'n
y swydd wedi bod yn stamp am ti, a siw bwy ti wahanol o faber o ti fe blynedd ôl? Wel, wel un o'r pethau lliw, dwi tyma bach mwy hirben ynglyn â'r moment yna sydd yn ymddangos i fi ar un pwynt yn, chymod, mae'r byd yn dod i ben. A wedyn fi'n meddwl, na, hold on Elin, dyw byd ddim yn dod i ben, ac os o ti ddim delio dy hwnna'n dda iawn heddi. Fe fydd na gyfnod gyfle i ti i ddelio dy pethau yn well ffordd. Felly, mae'r ffaith bod chi'n gallu rhoi perspektif yna ar fomentif yna, mae hwnna'n bwysig iawn. Dwi hefyd wedi gweithio mas, fi wedi newid yn wardrobe mewn 10 mlynedd hefyd. O'n i'n arfer bod yn un o'r bobl na oedd yn gwisgo di trwy'r amser. Nawr dwi'n gwisgo lliw trwy'r amser. A chymod be, pan chi'n gwisgo lliw, chi'n gwisgo ffroc a lot o liw iddi, ar ddornod mae frenhines yn dod i agor. Chi'n cael eich llun ym mhobman, a mae bobl yn dechrau googlo Elin Jones dress. Dwi'n bod ar ffaith ydy, chi'n cael gweld ar o'n eistedd yn Google. So, gwisgwch yn lliwgar. A dyn ni jyst menog, dynion hefyd. Come on, dynion, gwisgwch yn lliwgar hefyd. Clyr. Un cwestiwn bach arall yn y blafryn, Peredur. Wisgo lliwgar? Ie. Wasgo fe. Ond, mae'n deg, amynedd ffras y gwên y fan hyn, beth sy'n siarad amynedd i bwyau efo ni, sydd yn cimiol gwedurion yn siarad gorau. Chwbeth beth sy'n really mynd yn pwysio yn y mynedd? Ti'n mynd i ddyfaru gofyn y cwestiwn hyn? Chwbeth, mae Plaid Cymru, gwleidyddion Plaid Cymru, yn perfformwyr arbennig, maen nhw'n cyfrannu'n arddebcog yn y Senedd. Ond am beth waith, dwi ddim yn meddwl bod nhw'n neud digon da. A fi'n meddwl, fel unigolion neu beth bynnag, a fi'n meddwl, dara ti, dyle ti wedi gofyn y cwestiwn yna, Manol, ti wedi miso'r pwynt. A fi'n colli'n ymynedd hwy gyda gwleidyddion Plaid Cymru, na be dwi gyda gwleidyddion Plaid. O Dafydd Ellis Thomas yn peth ar hyn gyda taw hefyd, oedd e'n rhoi fwy o hard time i gwleidyddion Plaid Cymru yn aml. A mae'n dreddfol yn dych chi'n ynddi. Chi'n gorfod dangos fod chi yn ddiduedd, ac felly chi'n gorfod trin eich plaid eich hunan yn anoddach na gwleidyddion y pleidau eraill. Ac mae hynna'n digwydd am beth oed. Dwi'n torri dros am beth i wleidydd Plaid Cymru yn fwy na beth dwi'n caniatau i rai eraill i gario ymlaen. Felly, mae eisiau fi fod yn fwy amyneddgar gyda Plaid Cymru. A fi'n cael fi'n ofnadw, fi'n texto, fi'n hala sylwadau yn beswaith i wahanol aelodau, ddim jyst rai Plaid Cymru ynglyn â. Fi ddim yn bod yn ei tanseion, dwi'n bod yn constructive, ac felly dwi'n ofnadw am hala text. Fi wedi gorfod yn amser, pan ambell i wleidydd, chymod, maen nhw'n lyco cael stori yn y clip o hunain ar y cyfryngau cymdeithasol, fel maen nhw dyddiau yma, ac mae rhai o'n nhw'n handi iawn, achos maen nhw yn rhoi ar ei Facebook neu hunain neu rhywbeth, beth maen nhw ar fi'n dreial wneud yn y Senedd. A gan fel ni ar Facebook hefyd, yn ystod felly, amser mae'r Senedd yn mynd mlaen, dwi'n gallu rhagweld Patrick ma ambell un o'n nhw'n mynd i dreial mynd amdano. A falle wedyn, na i ddim i galw nhw o gwbl, achos yn gwybod fer ôl. So mae'n edrych lein o'i trwy plan, a wedyn falle, na, symud mlaen i'r eitem nesaf, nhw ddim wedi cael y cyfle. Diolch yn fawr. Wel, ar y modyn hynny, diolch yn fawr i chi, Elin Jones. Gai ddiolch i Senedd Cymru am drefnu'r digwyddiad yma, a mae Ngharad wedi dweithio fi fan hyn, os bych chi eisiau mynd draw am baned a chlonc yn y sondyn, am y croeso chi wneud hynny heddi a fori. Diolch i chi, y gynulleidfa am eich cwestiynau safog a chraff, ac am ymuno gyda ni yn y sesiwn yna. Ond mae'r diolch pen o'r gwrs i Elin Jones am ei hamser hi ac am fodloni i fi i chwestiynu heddi. Ddewch roi cymeradwyr uniad y rhagor i fi.